Keklayu Tanchani halogo halog manjui Ini ani bagai metai keklayu Tanchani halog Belai kena hambai Cini media takut songno Cini bong ni bising tu no cini Jekunu pok pizza ko borong no belai kena hambai ya pharo ngai secondly chung hambai ya pharo cini West Zone ni sub zonal chairman borong genang Ripes Deverma tai oro tongo cini West Zone ni vice chairman borong genang Sudir tai West Zone ni vice chairman botong oro awan logi cin beri motha botong oro blok ni presiden Lili Deverma Khairpur presiden tongo blok ni tai member rok joton tongbai oro jeung phaimani karon kha cini khana oro khumlung area ho cini awareness program tongo khana 12 ta samoyo abon wi jeung cini Ripes babu chung no pura-puri daito rikha beri rong opposite rikha norok omono khlai di hnai nge abin chung phaiga flag bo chung no khaileka borok botongo chini klugo nge abo chung belai keno proud feel khayo omono first time chini okhumlung area o chung no je samung ya pharmani abo chung belai keno khaba ya sagai chung abo no khlailai dong khana program bartan chimi jengjangnai Okay, arop a programo cini 15 BC ni borok phanyai West Zone ni borok phaibenyai aro jeung manui kisa bo bakjangnai ye abon main abo haika busuro borok ge daleng khaina borok khai prai engena 2000 ki 2500 ongnai o khumlung area ni borok sumi gana gini bai ketam bag lajang nang abo khana aro bakjangnai rignai tai gunda rok tongo tai sari botongo karon cini muslim takuk bukuk song botongo bong bagai botongo tai sang belai khano hamma ya pharo cini bubagra no bini leadership ni bising tui o samung rok jeng mankha tai ebakhai jeng omohai beri rok aguk mangkha abo bini bagai bojong hinmano mono bo belai kono hamba ya purucin bubakrano Sochana bagai khorang dekha
no hambai chini media tak songno chini bong ni bising tu no chini jekunu kok pirjago borong no belek no hambai ya pharo ngai secondly chung hambai ya pharo chini West Zone ni sub zonal chairman borom genang Ripes Deverma tai oro tongo chini West Zone ni vice chairman borom genang Sudir tai West Zone ni vice chairman botong oro awan logi chin buri motha botong oro block ni president Lili Deverma Khairpur president tongo block ni tai member rok joton tongbai oro jeung phaimani karon kha chini khana oro khumlung area ho chini awareness program tongo khana 12 semoyo abon wi chung chini Ripes babu chung no pura puri daito rikha bri rong opposite rikha norok omono khlai di hnai nge abon chung phaika flag bo chung no khaileka borok botongo chini klugo nge abo chung beleke no proud feel khayo amono first time chini okhumlung area o chung no je samung ya pharmani abo chung beleke no khabaya sagai chung abo no khlai lai dong khana program bartan chimi jengjangnai nge aro a program o chini 15 BC ni borok phanyai West Zone ni borok phaibai aro chung manui kisa bo bakjangnai ye abon main abo haika busuro borok ge dalen no khaina borok khai prai angana 2000 ki 2500 ongnai o khumlung area ni borok sumi gana gini bai ketam bag laijang nang abo khaina aro bakjangnai rignai tai gunda rok tongo tai sari bo tongo karon chini muslim takuk bukuk song bo tongo bong bagai bo tongo tai sang belai khano hamma ya pharo chini bubagra no bini leadership ni bising tui o samung rok jeng mankha tai eba khai jeng omo hai bri rok aguk mankha abo bini bagai bo jeng hinmano mono bo belai khano hamba ya pharo chin bubagra no belai khano hambai chini media tak songno chini bong ni bising tu no chini jekunu kok pirjago
borong no belai kono hambaya pharo ngai secondly chung hambaya pharo chini West Zone ni sub zonal chairman borom genang Ripes Deverma tai oro tongo chini West Zone ni vice chairman borom genang Sudir tai West Zone ni vice chairman botongo oro awan logi chin buri motha botongo oro block ni president Lili Deverma Khairpur president tongo block ni tai member rok joton tongbai oro jeung phaimani karon kha chini khana orok khumlung area wo chini awareness program tongo khana 12 semoyo abon wi chung chini Ripes babu chung no pura puri daitto rikha bri rong opposite rikha norok omono khlai di nai nge abin chung phaika flag bo chung no khaileka borok botongo chini klugo nge abo chung belekeno proud feel khayo amono first time chini okhumlung area wa chung no je samung ya pharmani abo chung belekeno khabaya sagai chung abono khlailai dong khana program bartan chimi jengjangnai nge aro a program mo chini 15 BC ni borok phanyai West Zone ni borok phaibai aro jeung manui kisa bo bakjangnai ye abon main abo haika busuro borok ge daleng khaina borok khai prai engana 2000 ki 2500 ongnai o khumlung area ni borok sumi gana gini bai ketam bag laijang nang abo khaina aro bakjangnai rignai tai gunda rok tongo tai sari botongo karon chini muslim takuk bukuk song botongo bong bagai botongo tai sang belai kono hamba ya pharo chini bubagra no bini leadership ni bising tui o samung rok jeng mankha tai eba khai jeng omo hai bri rok aguk mankha abo bini bagai bojong hinmano mono bo belai kono hamba ya pharo chin bubagra no Sochana bagai khorang dekha belai kono hambai chini media tak song no chini bong ni bising tu no chini jekunu kok pirja ko borong no belai kono hambai ya pharo ngai secondly chung hambai ya pharo chini West Zone ni sub zonal chairman borom genang Ripes Deverma
tei oro tongo chini West June ni Vice Chairman borom menang Sudir tei West June ni Vice Chairman botong oro awan logi chin buri motha botong oro blok ni President Lili Dewarma Khairpur President tongo blok ni tei member rok joton tongbai oro jeung phaimani karon kha chini khana oro khumlung area wo chini awareness program tongo khana 12 ta semoyo abon wi chung chini Kripesh babu chung no pura puri daito rikha bri rong opposite rikha norok omono khlai di hnai nge abon chung phaika flag bo chung no khaileka borok bo tongo chini klugo nge abo chung belekeno proud feel khayo amono first time chini okhumlung area wo chung no je samung ya pharmani abo chung belekeno khabaya sagai chung abono khlailai dong khana program bartan chimi jengjangnai nge aro a program mo chini 15 BC ni borok phainai West June ni borok phaibainai aro chung manui kisa bo bakjangnai di abon main abo haika busuk borok ge daleng khaina borok khai prai engena 2000 ki 2500 ongnai o khumlung area ni borok sumi gana gini bai ketam bag laijang nang abo khaina aro bakjangnai rignai tai gunda rok tongo tai sari bo tongo karon chini muslim takuk bukuk song bo tongo bong bagai bo tongo tai sang belai khano hamma ya pharo chini bubagra no bini leadership ni bising tui o samung rok jeng mankha tai eba khai jeng omo hai bri rok aguk mankha abo bini bagai bo jeng hinmano bono bo belai khano hamma ya pharo chin bubagra no Sochana bagai khorang dekha belai keno hambai chini media tak song no chini bong ni bising tu no chini jekunu kok pizza ko borong no belai keno hambai ya pharo nge secondly chung hambai ya pharo chini West June ni sub zonal chairman borom genang Kripesh Dewarma tei oro tongo chini West June ni Vice Chairman borom menang Sudir tei West June ni Vice Chairman botong oro
awan logi cin buri motha bo tongo ro blok ni president Lili Debarma Khairpur president tongo blok ni tei member rok joton tongbai oro जों फाइमानि कारन खा चीनी खना औरक खुमलुंग एरिया हो चीनी अवेयरनेस प्रोग्राम तंगो खना 12टा समय आबन बै जों चीनी क्रिपेस बाबू जोंनो पूरा पूरी दायित्व रेखा ब्रै रंग अपोजिट रेखा नरक अमनो खलायदि हनै गाबैन जों फाइगा फ्लेग बो जोंनो खायलायका borok botongo chini klugo nge abo chung belekeno proud feel khayo amono first time chini okhumlung area o chungno je samung ya pharmani abo chung belekeno khabaya sagai chung abono khlailai dong khana program bartan chimi jengjangnai nge aro a program mo chini 15 BC ni borok phainai west june ni borok phaibainai aro जों manui kisa bo bakjangnai ye abon mai abo haika busuro borok ge daleng okhaina borok khai prai engano 2000 ki 2500 ongnai o khumlung area ni borok sumi ganagini bai ketam bag laijang nang abo khana aro bakjangnai rignai tai gunda rok tongo tai sari bo tongo karon chini muslim takuk bukuk song botong bong bagai botong tai sang belai khano hamma ya pharo chini bubagra no bini leadership ni bising tui o samung rok jeng mankha tai eba khai jeng omo hai bri rok aguk mankha abo bini bagai botong hinmano bono bo belai khano hamma ya pharo chin bubagra no Sochana bagai khorang kha belai keno hambai chini media tak songno chini bong ni bising tu no chini jekunu kok pirja ko borong no belai keno hambai ya pharo nge secondly chung hambai ya pharo chini west june ni sub zonal chairman borom ganang Kripes Debarma tai oro tongo chini west june ni vice chairman borom ganang Sudir tai west june ni vice chairman botong oro awan logi chin buri motha botong oro blok ni president Lili Debarma Khairpur president tongo blok ni tai member rok joton tongbai oro जों फाइमानि कारन खा
Cini kena Orok Kumlung area wo Cini awareness program tunggu kena Baruta semoyo Abon we cung Cini Kripes babu cung no pura-puri daito rika beri rong opposite rika norok omono khlai di hnai ngia ben chung phaika flag bo chung no khaileka borok botongo chini klugo nge abo chung belekeno proud feel khayo omono first time chini okhumlung area o chung no je samung ya pharmani abo chung belekeno khabaya sagai chung abo no khlailai dong khana program bartan chimi jengjangnai nge aro a program mo chini 15 BC ni borok phanyai West June ni borok phanyai